Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu audiénsia husi Prezidente Asosiasaun Misaun Antigu Kombatentes Timor-Leste. Kuarta-feira semana ne'e iha oras tuku 9 dadeer, Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu audiénsia husi Prezidente Asosiasaun Misaun Antigus Kombatentes Timor-Leste, Fernando Vieira Soares, akompañadu ho ekipa, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, loron 14, fulan Dezembru tinan 2022. Prezidente Asosiasaun Misaun Antigus Kombatentes Timor-Leste, Fernando Vieira Soares, ba jornalista sira informa durante enkontru ho Prezidente Repúblika ko'alia kona-ba investimentu iha Timor-Leste. AMACTL sei buka investidór husi rai-liur hodi suporta servisu, liuliu dezenvolvimentu water dam iha territóriu tomak, hodi aselera servisu dezenvolvimentu agrikultura nian. Enkontru ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika ko'alia kona-ba ita-nia investimentu ne'ebé ami buka investidór sira para hodi suporta ita-nia servisu, liuliu iha dezenvolvimentu, halo water dam, katane ho daben iha Timor-Leste tomak, para hodi aselera servisu dezenvolvimentu agrikultura nian. Ne'ebé Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika lansa iha 4 de agostu tinan ne'e iha Manufahi ne'ebá. Ita-nia servisu ida. Investidór sira husi nasaun Xina no Taiwan prontu ona atu mai Timor-Leste. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.